Nos tabatin un reunion awe, por sierto, ku e werkgroepen ku ta organisando den nòmber di gobièrnu e Green Conference aki, ku ta bai konhuntamente ku EMA, ku ta Europe Meets America, anto ku tin un parti di medio ambiente den tambe, i a repasá tur e puntonan ku ta importante pa e konferensia ei. Nos a diskutí awe, por sierto, tambe e presentashon ku nos promé minister Mike Eman lo duna dia 31 di mart na Hulanda, na Den Haag, e TEDx Conference ku bai tin, ku ta algu sumamente grandi, ku mundialmente lo wòrdu transmití i lo tin diferente discussiegroepen ku ta bai view i diskutí riba e tópikonan ku nos promé minister lo presentá durante un konferensia, un seshon, ku ta konosí komo TEDx di Binnenhof, ku kaminda den Ridderzaal, den presensia di ministernan, rei, reina, di Reino Hulandes tambe ta presente. Tambe ta algu sumamente grandi, sumamente interesante i nos a toka e tópikonan pa preparashon pa esei, anto ku nos na Aruba tambe bai sigui esaki i lo tin un programa di diskushon tambe riba e ponensianan ku nos promé minister lo trese dilanti. Tin interes sumamente haltu for di Europa, pero tambe for di Sur Amérika, ta focus i den Karibe e trabou ku Aruba bin ta hasi. Esaki ta trese kuné ku tin hopi invershonistanan ku ta volg e trabounan i e posibilidatnan, e potensialnan ku Aruba ta kreando pa invershonnan por tuma lugá na Aruba. I esaki tambe, ku ta parti tambe di e diskushon di awe, tabata e pilar ekonómiko number 3, ku ta basá riba kennis, know-how, knowledge ku nos ta trahando riba dje. Tin hopi ku ta volg esaki, hopi ku ta interesá, hopi ku a duna indikashon kaba di ku ta parti di esaki na Aruba. Esaki ta e brug entre Europa ku Sur Amérika. E tambe parti tambe di Karibe i Sentral Amérika. Ya kaba e brug entre Aruba ku Norte Amérika ta eksistí dor di turismo, pero nos ke krea dus Aruba ku ta bira un satellite pa cover e diferente areas nan aki i Aruba ta e middelpunt. Esaki ya kaba a trese hopi interes di diferente kompania internashonal. Esaki ta lokual nos ta buska tambe pa e pilar ekonómiko number 3.